Iya. Apa ngono? Nggih. Apa? Siksa. Luwih lima. Bang Daen dia mau balik nak kedék, mana? Hah? Ini kerauhan nih. Iya. Aja penonton merah tuh, liun penonton. Ajak 15.000 liun. Mbah bin doang hasil. Oh, niki kelas VIP niki nggih. Khusus niki. Wah, bene jangan dulu itu. Weh, itu JT bebalik. Iya, suksma niki, iya. Ya, ring ida dané semeton ring Ganjan, suksma niki. Bénjang bin jam 6, telepon ring Igel jam 7. Welolak jingat-jingit bangsat masih. Ada kereta api ngerukung. Mendadak penyanan Igel nggih, setian napi, walaupun mendadak, yang penting bawa amplop sana. Dengling, dengling, mau dengling, dengling. Nah, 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 kerauh. Pak, nih sesuunan saking napi rauh niki. Oh, nggih, tenang, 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 nggih. Oh, nggih, santai, santai. Nggih, mbok nganggon pempes. Mau tidur gitu gedénan. Sing nganggon pempes berarti ciri, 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 ciri. Nggih. Nggih, mangkin cek kedéken pun mangkin. Kanti jam 5 kedék nih. Ida dané. Ini kedék ngirit nih. Lénan kedék lén. Wah, iya sing. Kedék bo ngirit. Memang ini ngencah aja ngirit bagus. Nyamo lén ngencah di dulu lalu cor. Iya. Crit. Crit. Saya nyam cekep angsek. Tolak bungker ya golok, banget dengan timpal nomor satu. Mani ngeta masuk lah. Nah, tekep bungutnya kepangsek terus. Apa itu? Bin kedek liusan ini. Ini buha tuh lain. Kedek imang ke dalam puri. Yén nak tua pun idang majalan kan ngédan, Bu. Crit. Pret. Nggih, tiang yang penting semangat ida dané, tiang suksma niki nggih. Niki sampun ciri ida dané masyarakat ring Gancan sampun ngajegang melestarikan salah satu seni budaya. Buktina wénten karya mangkin ngrereh hiburan. Titiang suksma bénjangan malih ring Dalem Puseh Balé Agung abén ngotonin grubulanin keras. Kan komelesin kucit. Ngalih hiburan nih. Hiburan punika grup tiang ngalih. Terus terang tiang pengpayung nih. Nek ada yang dukun deh. Yang penting niki yang merasa persatuan dengan kesatuan lebih kuat. Niki ya, jagale penonton pengekene dan madiang pun keliling Bali sesai-sai ngigel. Niki penonton yang aktif walaupun pun payah duni usahanya karo gunung mangkin tetap yang aku alih penonton pengekene biasanya di Bangli jaga apa ada yang saya ada ngrunguang. Jak praginane kengken jabo jak ada ngrunguang di Bangli jak soleh di bumi Bangli. Ya nak Bangli yo ngigel jak demen banyak. Abu pemain li jauh. Udah gede nyak-nyakan. Gedek sing karuan, ngecemek sing karuan. Timpal dia pragina di luar makejang nyesel jak kewah di Bangli so. Jam memegang. Niki sampun tiang senang niki nggih. Berarti ida dané sampun semangat niki walaupun nyegara gunung pun payah tiang uning ida dané payah. Tapi jam mangkin jak kedek ampun mangkin nggih. Tertawa itu sehat. Niki aja bos ya niki. Bapak Mantri Tangkas orang tertawa niki sehat. Nah, Pak Mantri Tangkas niku wah tiang niku apa sakit tepok sirah. Jak jete suntik. Mantri belok. Coba metatu kan, metatu kan niku badan jak nyakitang sirah di jit suntik. Yén ada yang nyuntik sirah sing jago. Kimumulan sirah. Ya, itu niku menyarankan tertawa itu sehat. Tertawa 1 menit menambah umur 1 minggu. Iya dokter niku Mantri Tangkas, Kak Tangkas ya. Ya, tertawa 2 menit menambah umur 2 minggu. Tertawa 1 minggu kebanyakan kawan aku. Ah, minggu kedek aja nang lodang isi lemu buduh. Liwat kaju. Ping lodang. Sejabo jek lah pilih sirupnya jamal gitu tadi. Pasti baru ningang munyi sirup jamal. Itu bahasa mau kali gaé. Minyak kedek ida dané minyak lagi amplopné dah. Tapi amplopné ampun uliang tiang aku. Oke, dia ada yang ada amplop. Pisnya siapa ya? Yang ke pisnya uliang apa? Uliang bubur mana? Iya, dia jadi tetap semangat nih, gitu. Iya. Walaupun roman meniki semua benjangan informasi yang niki pragina banyol. Menghubungi tiang gampang online www.topok.com.sugih.ngaligai. Boleh dunia terus drama. Jadi drama masih ada kali. Iya, jadi Polres ada ngalih, prémon ada ngalih, sing ada karya di Gancan sing ngigel, saput kan di Penyalatik ini. Udah dan ngigel nih. Niki mulai gaya lolak jam 11 nelpon. Wah, beli ngomong mendadak harus pas jemuh tiang misalnya. Ya pas majemuh kuluk medem masih. Jeg cehang sing nyaho lawané tiang makerah. Wah! Penyalatik saput. Terpaksa saput dukun karang sih. Seken niki saput dukun karang niki. Lah kena asep kok. Kadi ngepir kadi kok. Luén kin shockbreaker saput ya. Sing medrik kok. Oh, wah. Ratu Betara Dukun Karang. Selang saput duéné. Yang jagi ngayah ke gancan. Wah, mara makipakan Betara bekamis sing. Saput hancur, wajah hancur, tapi datang untuk menghibur. Ya. Ya, nyak matepuk tangan kéné cara ratun kedisé di uma ya. Iya, udah jana di tiang liwat orang. Wah, wah. Iya, Mang. Niki alit-alit mulai jag bengal. Jag kéweh ya, saya tiang umur 15 pidan tahun 60-an, 80 ke bawah kan. Jag getap medulag. Orang ada polisi ketenglongan lain. Yang jani nik-nik mana ada polisi dah kan jenang ni lah. Ya kéweh nik-nik mangkin dia muni banat jenang uling dunia ngono guys. Saput orang kesek bais. Ini baju Islam ni anti oh bungut ni. Saput yang kesek bais orang. Beli topok kemudian itu oh bungut itu. Muni banaté bungut, oh. Lancar kita ya. Mara niki jambul tiang sikat kloset. Bangsat. Jengit, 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 jengit. Oh. Malah peleng, malah engkel ya udah. Aduh, ada jani. Nah, udah kénten, bukan tahun baru niki kejadian Jumat ya. Tahun baru maksudnya curhat ya. Mau didengar, mau tidak, silakan. Anda bisa tertawa. Aman sing banyol, kedék mesti nah. Pan sing lek atiné nasi bungkus bu macelep. Kopi macelep, amplop macelep, cek kedéken nyep. Konet, konet. Mara kar ngomong, wah. Aget sing jantung lemah, jantung peteng. Iya, jadi ikilah anak-anak zaman sekarang beda. Tahun baru, wah, ngeling sih. Kejang lagi mercon nih mengelah kelas. Pisaga dangin umah tiang uling semengan kadi sanjo ngelel bungut nih, Pak. Panak aja ngelak. Wah. Wah. Apa kadén pesebakin? Ternyata ngeling lagi mercon. Mbak, ini anak mbak daunnya cok pejit 300, bapak yang mercon ji satak, munculnya kotak-kotak, sana dicedor-cedor, di lagi sedor, mbak. Peh tiang kamu, daripada ngeling panan hai ke pedang, ne peh si rupiah. Ne do beli yang mercon, korek. Gas beliang. Ada kompor mémé di dapur. Tuh benyutin. Deje cai ket ko banjar terbakar. Ban mah basah. Mercon pang gedé-gedé aja kompor gas. Kadia meledak nes. Abi keponakan dia Valentine. 15 Februari ya Valentine ya? Oh, berarti saya melakukan Valentine. Ah, ketahuan. Ikut-ikutan orang luar negeri. Valentine hari kasih? Kamu kasih sama saya? Oh, berarti saya sayang sama kamu. Tadi tawang nomor HP nih. Misi nomor PIN. Nah, PIN bahasa tawang. Ya, nih, ya. Hari Valentine makejang nagih coklat ngeling. Woi, ket ko bajang-bajang dia ngelah keponakan nyebak. Bah, jak punyan coklat kabang mulih. Nih, punyan coklat sekedenan, nih amah ketelun amah sih. Nanti oh bungut sini kagetan. Coklat pesebak ini. Ya punyane mesti abah. Ket ko bungkil ini amah. Ini pang cara sebatah bungut sih. Amah kayu. Nah, niki lah perbedaan zaman sekarang. Alit-alit pidan nih mangkin paling ampun jelas nih. Itu bedanya. Alit-alit sekarang masih kecil, alit-alit nih pidan buah benang. Manyuling pidan nu cenik sih sing tuh. Tapi di tiang tetap ida dané di tiang tunas niki pun nggih. Pokoknya harus tonton, napi ada hiburan harus tonton. Ampunang dan pebali tiang jeglak jadi mara busan tiang mencelep mayat. Niki gén negak tepuk tiang. Mara nengok jadi, wih, ramé ternyata. Oh, inilah penontonku yang setia. Tiang matakon, wénten nang ada hubungan Jepun mriki? Wénten. Ji kuda kilo? 50. Péh tiang daja di Bukit wagi 15 tali gitu. Molan di Gancan. Sira kayun ngajanang tiang lah telung karung né kring-kring. Telung karung né kring-kring misi jangkrik telepon. Men apa kring-kring? Pendrama sing ada ngalih, bondrés, prembon sing ada ngalih, calonarang sing ada ngalih. Tiang jeg untuk bunga Jepun tiap hari. Wah, niki di samping Bukit Bangli ini untuk bunga Jepun. Wah, gumi dingin-dingin. Jam 1 tiang duduk bunga Jepun. Jam 1 sembangan itu tuh. Sing ada bangun, gumi dingin, léak liwat nes. Duduk bunga Jepun, setelah jam 1. Nyeledet menék Ki Luluk tidur. Mapalu koplar aja gitu. Wah, mesti ngomong Ki Luluk, "Hai kawan. Merkuri ini mau pantulan." Ini orang Merkuri. Ki Luluk brengsek nih. Wah, nambah takut tiang bangun jam 1 di puan, jam 5 tiang duduk bunga Jepun. Oh, di samping bukit. Oh, punya Jepun kadai. Asné liu beten jam 5 dagang pindang, dagang saang, belian. Sing mungkin ada léak liwat. Duduk tiang asné tidur liu, nu kenek ya. Ah, ya kan tidur kekocok nasi. Ya. Aslah Jepun aja. Ya pas tiang turun setengah, ada cewek ajak cowok. Sudah olahraga pagi, mulasnya murid SMA. Yang mengasuh beten ngeroman. Tiang tidur ngoyong aja. Apa gaya ini ya? Béh, né yén né uyut iraga sing maan ngintip apa ya gaya ini. Tiang tidur menetun matun salah. Ngentut gigisan ya. Angas tiang tuh sing wani ngentut, ya ngentut melaib tuh sing maan ngintip. Nah, jak osak otaknya tiga huruf gitu. Dum. Ih, jangan magelut nih. Itulah namanya cinta. Kalau cinta sudah melekat, tai cicing mau ganti. Mana pi benar nih? Tai apa? Tai kucing rasa coklat. Lengah tuh. Tai kucing orang coklat, mani di warung tuh jangan ada tai kucing ya coklat. Ya, artinya itulah namanya cinta. Cinta, C I N T A. C, ciuman awalnya. I, insan pelakunya. N, nafsu birahinya. T, tempat tidur saksinya. Aborsi akhirnya. Bukan aborsi. A, anak yang beriman dambaannya. Insya Allah. Iya, kalau cinta nih, tidak mikir siapa, dunia ini milik kita berdua, yang lain ngekos itu. Itu hitungan iyo, tiang sing pikir tidur pasang babak megelut ceremplekan itu. Iya, jaga asik ngomong nih cowok, "Hai sayang." Hai, masaut nih cewek. "Hai." Wih, mah pasangnya. Ini ngomong nih cowok, "Aku cinta kamu, sayang." Masaut nih cewek. "Aku juga." Tadi dia siap upin bungutnya. Tadi mau pelisutan bungutnya ngomong. Keliapo kadang mana wani nih ngomong, "Hai sayang, gunung ini milik siapa?" Meroman aku ngaku gunung nih. Ternyata limane cowok mencelok penyonyon ceweknya. Ini orang gunung. "Gunung ini milik siapa?" Masaut deh cewek, "Tentunya milik abang." Baru gitu dia banyak-banyak. Aduh ya, oh ya, ya, oh ya. Wayan, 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 jaga pantak di sekapuan, kapuan. Bunden Wayan do nutug, ulasang ibu belakang ati. Nutug Wayan. Ya ternyata aja anggut-anggut deh nih. Niku nyonyo rauh gunung, itulah namanya cinta. Yén saja nyonyo di cara gunung, Gunung Agung, Gunung Batur, gedenan ané nyonyo di sini. Baru itu ben nyonyo nang di mana cowok, "Hai sayang, dompet ini milik siapa?" Nah, ngeroman ngapa dompet itu? Mulai meseluk pasang lagi. "Dompet ini milik siapa?" Mesaut nih cewek, "Tidak milik anak." Yang itu sih jauh. Terus seluk pasang lagi, tangan sepasang itu yang kena tentunya milik. Ada dompet apa? Seluk aja dompet misi mako seluk. Biar dia anyang-anyangan. Oh ya, dia, oh ya, ya. Jaga pentil, kotak, kotak, kotak. Pasti taén ngintip. Woi, baru kénten mau ceweknya bangun ya. Mas, kalau Mas cinta saya, tolong dipertanggungjawabkan. Saya sudah terlambat 3 bulan. Ah, aduh. Terlambat 3 bulan nganten jadi. Wéh, tapi ini cowoknya gampang. Masalah itu gampang, sayang. Terserah yang di atas. Tiang di duur. Tiang menuju, ah, terserah yang di atas. Eh, brengsek, cil. Adi jauh orang ngakuin belingan di sago. Iraga maan ngintip kan orang ngakuin. Mar orang tiang brengsek mulai dia, wah. Tiang duun basang babak apa sing main. Lacur dari pragina jam 1 bangun nepukin celuluk. Jam 5 dia ngakuin belingan timpal. Mawinan tiang nunas ring ida dané pang suud tiang untuk bungan jepun alih kapah-kapah nih. Nah, nah, enggak, bu main reposan, mimin kepangsek, nah, saya. Ya, tapi tiang bangga ring ida dané niki lingkungan Gancan inilah lingkungan yang sudah bersih. Untuk itu, mari kita jaga kebersihan yang namanya lingkungan. Darling, sadar lingkungan. Ya, karena lingkungan itu bersih, asri. Ring Telajakan Dua ini ngiring sampunang tanem ina padang gajah. Ngiring bunga tanemin nggih. Padang gajah, ampun undeng tiang ida dané sampi makento to jawab. Memangnya di Telajakan itu harus mulus mulu padang gajah, men sing itu pulus sing marda maman sampi. Tidak mungkin harus dagingin bunga mangda katon asri. Nah, sampah plastik jangan dibuang sembarangan. Ngiring kumpulang sampun wénten bank sampah ring Bangli. Bank sampah dikumpulkan. Nggih, nika himbauan saking duluan duwé ini wau tiang nika nggih. Tapi ida dané sampun tiang yakin pasti sampun menjaga lingkungan duwé. Élingang sampah plastik sampunang dibuang sembarangan. Alit-alit buanglah sampah pada tempatnya. Anak-anak, kelas berapa? Kejengat-kejengit bangsat di sini apa? Kelas udah, kelas udah. Oh, kelas telu. Ini yang baju jaket selem? Kelas 4. 2 kali 2 berapa? Dua tiga. Ada. Ini masuk hari Minggu kan mana? 2 kali 2, dua tiga. Weh, 2 kali 2 berapa? Empat, bagus. Ini yang kelas 4, 2 kali 2? Empat. Wah, nyontek. Belum kelas 4. 2 kali 2? 2 kali 2 sama dengan 4. 2 kali 2? Sama dengan 3. Ada. Nyontek, nyontek. Kelas 4 belum nyontek, nang um dah kau ni. 2 kali 2? 10 kali 9. 19. 2 kali 2 biar tidak nyontek. Itu jawab 4. 2 kali 2, 5 kurang 1. Udah 5 kurang 1? Bé nyontek ya. Ya, aku kencanin anak-anak nih banyak mindsetnya. Bisa begini? Satu, satu yang gitu. Satu, satu. Aku sayang. Nah, dua, dua. Nah, tapi om ngurin jadi. Satu, satu, ibu buka baju. Dua, dua, bapak tutup pintu. Tiga, tiga, bapak ibu jadi satu. Satu, dua, tiga, dibikinlah diriku. Nanti itu gendingan di sekolah, nah. Si malu gini, aku gini guru. Iya. Nah, penabuh bengong sana, angklung nggak malah, angklung. Nah, angklung nggak malah. Pangsakan buat ada Calonarang di puan jadi begini ada. Oh, inggih, ida dané ngiring krama sareng sami nampek-nampekin. Sampun panumaya pacang usang mangkin inggih. Suksma ring angklung sareng sami. Ngiring ida dané krama. Ngiring ambil panusangané. Ha, niki ampun wénten bangké majujuk niki. Tiang marérén bé lanjutang, kan. Bani mulih. Yén saja bani mulih mula wanén terus. Lah, niki ngambelang taun ini mendadak ngalih ini. Kénkén carané. Oh, dia banyak teka mai jani meleklek mulih. Anda jangan mengecewakan saya di depan publik, apa? Dalem puri. Di telun. Nyuh ijeng, kén malu nanggung. Apa nyuh wayah apa bungsil nih? Yalah. Leklek mereka malu pesu angklung lah malah. Aduh, wong mula penabuh ini. Wah, penabuh. Oh. Ulian cai. Yén sing ada arahan, sing nawang, sing kan gamelan angklung. Nah, ané alih kén panitiané apa? Bondrés. Bondrés. Nah. Adi pang misi calonarang? Pang lengkap. Adi pang lengkap, pang sing salah penampilan, suba ada calonarang ayah. Do bin, yén bondrés, bondrés dogénan. Do ngaba calonarang, pang sing bondrés calonarang, madokan bingung masyarakat doang. Do ngadokang lawang-lawang. Tiang sing nyak, sing tiang kan nguyagan mai. Dini di Gancan di dalem nak karya, karya gedé. Tiang uli Bangli, uli Banjar Kawan, ngudiang teka mai. Nasi tiang, karya banyak ngelanus sawah. Apa lagi? Bangké majujuk. Ya pas magamelan angklung ci nengok niki pun bangké majujuk. Bangké hidup. Bangké majujuk, bangké hidup, apa dadi orang? Boleh kini nah. Ampura nawegang ring Sang Pinandita, Sang Sawu Putih, ampura nggih. Taler Ida Dané sané tiosan, sané wénten nonton begini mangkin. Duaning wénten petangtang puniki. Menawi ta calonarangé sané di kalih rahina sané pidan nika nénten jangkep menawi ta. Duaning wénten petangtang bangké majujuk. Jatuh mén ketangtang titiang tangkil mriki. Taler-taler tingak titiang ampura titiang. Ini jelema uli Banjar Kawan semua. Yén mula cai ngorang bangké majujuk, dipuan mirib jengkén ada bangké mirib sing jangkep undangané, cai ngorang jani bangké majujuk, nik-nik ngorang bangké idup. Cai mirib bo nawang gumi Gancan. Yén saja wanén, alih. Léak. Léak Gancan, léak Ulung, léak Sidawa, aku dah ada léak. Alih, mai. Rebut. Petruk. Tiang sing sombong, ampura. Nawegang titiang kan mabekel sesabukan. Ampunang yén Ida Dané, Petruk, uli Banjar Kawan, masih lemut tebel, tang wénten kénten. Wénten petangtang titiang mriki. Jengah titiang kang ayah niki. Alih, Bu, léaké ngono. Dani orang mai, rebut di Petruk nah. Oh, léak. Sing ada sing orang rebut tiang, tiang apa? Tiang telepon sing ada kéto. Rebut. Ni Petruk pang rebut jani. Oh, rebut jani. Jani. Jani unden mai. Jani unden mai, léak. Aku udah léak. Sing adi bin mani. Sing adi bin mani. Adi harus jani. Bani léaké mai muni ramé. Pantes wani ngumus baju nang léak sih. Unden léak Gancan, Pulung, Sedit, wah, ke Sidawa. Unden mai jani. Yén sing léak pengeng apa alih mai? Muni ramé Ida Dané mah jejak banjar terus. Silah, nggih, guys. Akhirnya pang mara kata ampura Sang Sawu Putih, Sang Pinandita. Oh. Utawi Ida Dané tiosan. Nah, titiang saking Banjar Kawan ten mabekel sabukan mangrecek meneng gitu. Serem, serem kenapa? Sing serem mau banding tuh. Resem. Saya mah kada tuh cengendah. Saja, jadi calonarang. Lu ada yang ada calonarang begenapnya. Mana? Drama nih hidup, ah. Drama pasti lais kayaknya itu drama hidup, ah. Drama lais. Oh, Bu. Yang drama lais itu kan PKB biasanya. Benar. Setiap kabupaten makejang ngirim drama. Oh. Cina Buki drama pasti tetap dicintai oleh masyarakat Bali. Masih tetap digandrungi apa sebab drama masih dicintai? Informasi lewat kesenian menyampaikan pasti masyarakat demen. Yén jani masyarakat kunuang Ida dané ring gancan, melinggih, bang pidato, jeus. Macelep dini, pes. Macelep dini, pes. Déné, lungan ngarit. Oh. Yén bang hiburan apa ada penyampaian. Oh, iya. Marang orang iring plastik sampahnya. Ah, pasti pirengang. Benar. Tuh, ari drama lais ya. Ya pasti lais, kan. Oh. Cang 30 tiban dadi pemain drama. Nu ada ngalih. Uli 15 tiban sih ada ngalih. Uli saya cang terang-terangan, awak kan ada cang pemain cang begini kan masyarakat, itu gancan Bali. Oh, saya ada ngalih. Uli 15 tiban sing ten upah. Apa mau kada, Dok? Angkal sing ada upah, sing ada ngalih. Benar, Pak. Ané ajak cang idol sing ada. Mayudana? Ba mati. Oh, cek sini ngorta, Ci. Oh, Yudana ba mati. Ba mati malu, nah. Raja Muda, Raja Muda. Nyén. Ilodra. Ah, Ilodra tabrakan bepengeng nas nih. Cang ngomong aman iya nih tuh rajanya. Oh, tabrakan. Oh, gas, gas, anu, anu itu, Bu. Wah, apa, apa, apa? Aman ciri, aman ciri. Nyén. Idola. Idola tetakon aku. Genih kan raka sidan. Wah, wah. Aduh, awewe bedanji. Makanya itu kena penyakit stroke. Oh, nyaman baut itu. Nah, ini ada ngorta penyakit menyambung ajak baut. Kenapa orang sih? Ini mati asibah. Stroke ada itu. Apa? Stroke. Nah, bungut bos kayak gini. Orang stroke, stroke. Artinya belum kejang ya mati. Kejang mati. Nu hidup di dianci. Oh. Aye, ida dané sareng sami puniki sampun sisan grubug dramané. Nyaman cinit lah ke dalam puri. Nu ci jan hidup dini mani SMS uli ditu. Sing BBM ping, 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 ping. Nah, mai terus ke dalam puri. Ajak ngai drama. Hijau yang cicak. Ke dalam puri. Yang cang dalam puri. Mati. Hah? Nén malu adéng-adéng. Nggih. Betara nu ngadeg nén malu bén pidan Ida Betara di dalam gancan masineb. Nah, tuh, Bu. Ragah ayah-ayah cang, cang nyak dalam puri ndang sing. Masing paling perjalanan atman cangé nang cai malu nang kemulan. Adi cang deh sing kemu. Cai sing bani ngirit cang, cang nyang kemu. Artinya kan pang mapunduh main drama di dalam puri. Tapi pang mapunduh. Oh. Keliru cerita, Bang. Jadi keliru. Bukan karena Anda dan saya yang bisa menentukan hidup mati manusia. Yang bisa menentukan hidup mati manusia itu tiada lain. Nyén. SWW. Apa SWW? Sang Hyang Widhi Wasa. Cang biasa tuh. Agak singkat-singkat omongan. Adi cek aluh tuh, cing ngomong cek singkat, san, cing. Aluh, iya. Men Sang Hyang Widhi Wasa SWW. Kok singkat? Bener. Yén ada jero mangku. Ku. Agano mati ke dalam ku. Oh, jero mangku singkat ku. Yén molas mangku mriki kan. Ku, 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 ku. Pas liung nih kan. Oh, jero mangku ku, oh, singkat. Bener. Yén ada jero mangku cita. Kucing. Nah. Mah gedé-gedé. Sengaja nih enak itu takonan. Pokoknya singkat tuh. Kenapa singkat sih dia jaga jero mangku kucing? Pokoknya sih undang jero mangku ku, jero mangku cita kucing. Ya ada jero mangku liwat. Lunga kija jero mangku, lunga kija ku, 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 ku. Lunga kija ku, ku, kucing. Sing dadi singkat, niki madan singkat, niki sing. Oh, sing dadi. Sing dadi, jero mangku, lunga kija jero mangku. Aduh, aduh artinya. Aduh artinya tuh. Iya, sing mangku. Singkat. Mangku, aduh artinya. Aduh artinya. Mang. Aksara suci. Ku. Ané ngukuhang. Mangku. Dané ngukuhang aksara suci kabaos jero mangku. Ah, sing dadi singkat. Ada jero mangku margi matur sekenang lunga kija jero mangku. Lunga kija kuku kuku. Oh, sing dadi. Sing dadi. Asal margi. Lunga kija jero mangku. Ayo margi. Lunga kija jero mangku. Nah. Begitu. Oh. Oh, yang memargi. Man. Itu negakin sepeda motor sih. Itu jani uli kajo, bos rep. Bukan itu betulan dao yang lunga kija jero mangku, jero mangku di dalam cang udah ngomong. Di bulu-bulu tercua. Eh, bisu, bisu rian. Yén ci matur jero mangku kecelakaan. Bé, adi itu. Men karya di dalam ramé sepéda motor liwat né gancan bo ramé. Embut di kaja. Wah, ci matur lunga kija. Wah, dini loén lu. Wah, teko truk apa? Jero mangku. Wah, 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 wah. Stop, malu mara matur. Ai jaga awak ci. Artiné matur mangké lunga kija jero mangku. Pelih, malah pelih. Sama sada alih orang nyaman ci mati orang. Kejang mati. Bodoh mah pada sada alih. Sada alih. Sada kéto, sada kéto. Drama pidan 12 tiban isi gumi. Jani 15 tiban sing ada ngalih sing ulian nyaman ci mati sing ada kéto. Ulian drama nguluk-nguluk sangkal sing ada ngupah sing ada ngalih nguluk-nguluk. Sing ada ngupah drama nguluk-nguluk. Melah ngomong nah. Bo melah munyin cai to. Engkén? Bo melah munyin cai to drama nguluk-nguluk. Melah. Oh. Yén melah bagi cai jeg nyakitin ati becik. Engkén? Melah karya gedé kéné da ngaé yap mini tau. Uli muntu makeloné ajak ngigel tumbén jani ngayah kegancan. Adi cek pesu munyin cai drama nguluk-nguluk engkén to. Mula seken drama nguluk-nguluk. Melah ngomong, sekoné ngomong makeneh pada jelema tawang. Bo seken keneh cai to. Seken keneh da nangtang cai tawang. Ja tumbén cang nawang. Cang 30 tiban dadi pemain drama sing ada dén masyarakat Bali akan mengecap drama nguluk-nguluk. Tumbén jani ngayah, mai ke gancan ci Bali orang kéto. Cang bo jani orang di arep ida dané gancan. Apa sing yang mukian? Kan ngéngkén. Lapor ancak mesin lo. Ija nglapor polisi. Polisi. Alih Polsek Kota, Polres Bangli urin mai juk cang. Mantun cang, mantun cang, alih cang. Nah. Cang ke resort. Nah, nyén mantun ciri. Gong wah. Oh, baik, mantu cucuné dadi. Ya. Ya, entah cang, cang payung ijon kan. Sing dadi. Ngomong cang, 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 ayo. Nyén dané. Jadi. Kak, ngigel ngayah. Cak makasih bungang las. Jani ci, cek mai. Nguluk-nguluk mana ci. Mula seken nguluk-nguluk. Penyakit ci, Cina tuh. Dasar macam. Laporan, cang. Jani. Sing idang cang muktiang ija drama nguluk-nguluk. Ida dané masyarakat gancan penonton cara jani anggon saksi. Né anggon saksi. Apa bukti né? Bukti né. Cang raja muda cai tuan putri. Roman di taman. Adi cingakin di taman ané. Moné liun kupu-kupu keseliwer. Karan bepeteng ija ada kupu-kupu. Uluk-uluk drama. Alih polisi bantu jijok cang jok. Roman raja muda mai pindah adi. Di taman beliné ada telaga, pih, béné liuné, karena penonton masih bé. Uluk-uluk drama. Alih mantu dadi, dadi, jok, jok. Teka raja tua ci. Paman, Paman Agung aja, yo kalah sih, matiang yo, Patih Agung kini majalan. Karan beri jago pura dalam masih alas. Ada alas misi tiga bidang. Laporan ya, laporan. Uluk-uluk drama. Uluk-uluk. Doang cai. Jak jalan mula ci ngidang matiang pragina wayah. Kadén cang sing kemu lakuang cai. Jak kenyah bong cai. Cang bertahan kén posisi. Lék-lék mena ké kemu lakuang. Kan sing ngidang cang berkutik. Ayo cing lapor. Jak. Lah nah. Iya. Tuh ada pica tuh telung kotak. Tuh cang lah duman itu. Oh. Tuh amah. Tuh cang pamer aku kéné aku. Payu cing lapor. Payu lapor bekalah apa kalah? Dia ke Polsek Kota, Polres Bangli. Ah, johang lapor. Johang. Polisi Abes. Polisi Abes. Di Kota Denpasar tuh. Poltabes ya. Nah, nah, tuh, Bu. Mara menang makaluh kan munyi sini. Orang Poltabes mereka abes. Udah menang si Eran cang. Sekan. Sekan tadi. Tapi itu ngomong Cina. Cang terus terang kan berbicara di depan publik. Oh, benar. Memang kemenangan Anda luar biasa, bisa mematikan apalagi seniman yang senior, boleh, boleh aja. Oh. Tapi kemenangan Anda di mata saya kecil. Tapi raga seniman tidak perlu saling pukul. Lebih kita saling rangkul, benar. Tidak perlu saling hina, lebih baik kita adakan pembinaan. Tidak perlu saling paksa, lebih baik kita perkosa. Mungkin sini nah. Perkosa, busan belum perkosa, Ji. Perkosa apa? Pasti wanita jelek, negatif. Apa? Wanita. Cai lah hitungan nih. Cara Ji? Dé cang orang laki-laki munafik. Udah. Apa kita perkosa? Apa? Masyarakat. Apa ini perkosa? Kebodohannya, kemundurannya, keterbelakangannya kita perkosa biar seimbang sejajar dengan situasi zaman sekarang. Perkosa kéngkén, rasa individu masing-masing. Mungkin bener dua prajuru nih dukungan masyarakat, bedik wargané ngidang bener karya gedé. Aman, rasa timbul individu masing-masing. Rasa persatuan. Nah. Rasa bakti. Itu yang penting. Di liu nih ada bener banjar. Oh. Tengang nas pengurusé. Ini itu. Ada né sing setuju, ada né setuju. Cang buktiné. Ada cang nyén sing artiné kayangné lain si drama dong. Ya pasti lain, otomatis apa sebab mun PKB buktiné. Oh, benar, Bu. Cek bupati. Benar. Ngirim berarti sekarang tenggelam, mati suri, kapan-kapan biasa gelombang, air laut naik turun, nanti pasti akan terkenal, digandrungi, dicintai masyarakat. Oh, kayaknya cek lais betul. Pasti, cang yakin. Di lais itu nu hidup, Citro. Cang kenyak ngomong lésék dalam puri. Ya lais drama ya ke dalam purinya, cang igal. Né baru gitu. Hah? Cigen sing naik ke dalam puri, cang be. Cang be maan ketangkep ke dalam puri. Adi bén meli mai? Meli pedang. Hah? Tolak ke cang. Adi tolak ke? Di dalam puri sedang direnovasi. Oh, ada proyek pembangunan itu. Amah gedé-gedéan. Cai sing adakan timpal ke dalam puri, ada yang ada. Tapi Ida dané sampun uning niki senior dia, seniman drama dari tahun 70-an. Ampura. Top. Niki sampun terkenal, sampun sukses, BTN kan lima lah. Coba ayo. Kencang isi yang BTN, lah lima lah BTN. Showroom Yamaha Mio Jet Matic lah situ. Stop. Jadi stop, Ci. Apa, Ci? Showroom Yamaha Mio Jet Matic. Belang ngomong. Nggih. Dia ngaé-ngaé suara ada. Canya sekan dong. Benar, apa sekan tu, kalau fitnah itu lebih kejam daripada pembunuhan. Hati-hati, membunuh karakter orang tidak benar caranya. Yang menyampaikan gitu, dané BTN cing lah lima. Nah, ngomong melang, nawegang Ida dané titiang nyambut gaé jaban Gusti pangmasuran titiang iri Nah. Wewidangan Gancan. Nah, tuh, Bu. Titiang senior atas pemain sayuwakti. Nggih. Yéning BTN. Benten. Nah. BTN lima, showroom Yamaha Mio Jet Matic. Menep. Adi menep. Cek batako né sing menep. Maksud cine? Cek showroom. Mula segan, lho. Yén BTN titiang wénten yéning mungguing showroom. Sepeda motor titiang wénten ampura banget. Bah, mara Titiang dia. Nonton mederbe. Mara diarep Ida dané masyarakat Gancan sing nyak aku ngelah showroom, nyané lagi gratis Ida dané. Bukan gratis. Yamaha Mio Jet Matic. Nah, pencang amu sing ngelah cang lah showroom, cang akui dengan apa adanya. Pasti cang menipu masyarakat. Iya, Mungkin cang lah showroom. Yamaha Mio Jet Matic. Jet Matic. Tanpa gigi. Pino sing mati. Kadang cang dealer malah bungut cang si gaé. Dewek aja. Makalo cidek nah. Nyat bangku. Nah, tadi sing mati angket. Anak cang pangengal ke dalam puri. Cang nyak ke dalam puri, beuh, secai. Kepanggil cang. Iya. Yang paling penting cebang cang suargan. Oh, cang sing nyak alih suargan, sing demen. Kawah, black and boy. Demen cang itu. Sombong. Cang lagi nagih, paman suargan. Adah, bemet di suargan. Uling jani pun nepuk di suargan, nyén nepuk di suargan, pemangku dah itu. Pedanda, pemangku, soron. Oh, anu, siro, bum sengsengan kopi. Mun kalau sini? Di neraka. Neraka itu, eh? Lung sing dah. Lung ni apa? Bah, ada si Ratna Sari melalung gitu. Luna Maya goyang gitu. Ijupe. Awe, awe. Jani kéné, pang sing anu ngawak. Kan ayah-ayahané yang kan ada nyané dedané lakar rauh, melang nyanggra. Né penyapa, oh. Namanya Brahma, senyum sapa harus. Benar, yang ada né anu tamu rauh wangsit encang. Oh, jadi dikonsumsi. Benar. Nah, nah. Nah, yang anu pang benar, yang ada nah, sing demen kén anu, bang minuman, kaleng, gitu. Ai, jangan, ai, kén minuman kaleng, oh, bungut dah. Minuman kaleng. Gak tahu ngomong minuman, minuman kaleng. Lu minuman kaleng apa ya, pang luung, pang bersih gitu caranya. Nah, nah. Ingetang, nyama berayu ni urin. Bener, sampah plastik. Hah? Sampah plastik nang doang. Sampah plastik. Oh, ci di belakang tugasnya. Ada badan bank sampah di Tujang akan dibeli oleh pemerintah. Sampah plastik. Oh, ada subsidi bank sampah oleh pemerintah, Bang Di. Beli itu. Oh. Aji udah. Aji 2000 per kilo. Seken. Seken. Dia menipu masyarakat. Sing. Macang buat telung karung, sing ada mengalir. Paling-paling udah gitu, macangin, macang bor-bor. Tidak boleh membakar plastik karena mengganggu kesehatan. Nah, itu bisa sakit paru-paru dan lain sebagainya, ya. Drama bisa kada ngalih. Titiang takut kena munyi manik. Wow. Aku ra popo, aku ra popo. Aduh, ini nyakan. Sing banyakan Jumat. Terus lah bahas. Mui mundur jod. Aduh, potongan nih. Jit merem jalan cukup, cukup, cukup. Jit mekinjukan. Ya niki jagung jangan bergedel kan. Bukan cuma sosis celepan panak. Nah, sosis, jit makinyukan. Aéng ceramah lén tuni. Sampah plastik nuang, da sembarang ura sampah. Pada pemeriksaan. Wah, aéng ujang spanduk, spanduk naang on jalir. Do sampah, do apa do kleber-kleber. Iya, inilah pembuktian bahwa manfaat dari sampah. Jangan dibuang. Saya pakai celana. Ini buktinya spanduk bangun sampah jangan uduk. Pemanfaatan barang bekas ini. Nih, kain tuh harus di laundry. Meni mau laundry. Spanduk. Iya, spanduk simpati. Simpati. Simpati ngelah pipis. Tuh saput wék, bener nih suba di tong sampah. Ba dikelola, nu anggon ngalih gaé. Petani nyilih sai-sai nih. Jaler cangon nih lelakut. Tajam nih sampah magenep orang yang nyibah. Coba pikir cang jeneng jelek mau payah cara nyi. Si cara sempro mau prada jeneng. Saya gitu. Wajah hancur tapi hati selembut salju. Wajah cantik bagai bidadari, namun hati mengandung bakteri. Kok tahu hatiku bakteri? Nah, itu asuh. Hai, cewek. Sing cang urus entu malu. Di kita saput tadi. Brengmeng ke kita. Dadi pragina suba terkenal topok Sadelman. Mé, mé, mé. Itu neneknya, mé. Pok, ini sing inget cang sing mandung rabies. Cang ge mau prada. Cang bejina sing perlu takutin. Nih saputnya nih. Hah? Nih ganti. Hah? Jelek nih. Lek. Wih. Lek brengmeng apa nih? Tawang sejarahnya nih. Yén né ganti cang sing ada ngalih nih paican Betara di Rajapati. Betara di Rajapati mapica kencang. Betara Rajapati mapica. Keris abesik batu makocok dah dua. Mih, sayang san Betara Rajapati. Iya, kadén ané bagus nih ganteng kan, ané jelek ini sing sayang. Keris abesik batu makocok dah dua. Nih pengaput ané ganti brengmeng. Ajum nih. Eh, serius, serius, serius. Serius. Apa ada kewigunaannya? Ada dengan den makelo sing lah panas, sing beli menunas. Panas lah panas. Bener. Serius, eh? Serius. Eh, cang lah timpal. Bener. Telung tiban nganten sing nyak-nyak beling. Eh, main, main, aku. Main, aku sih beling. Nyak beling mana? Keris abesik batu makocok tadi. Nyak beling mana? Beling. Kudiang mana? Aduh, Bu. Kudiang tuh. Ya, boy. Keris itu, Bu. Sing. Mon. Wangsuané tunas. Oh, wangsuané. Kuala sing dadi mem. Yén demem kedinginan sih. Kuala dah pinunasan medal tirta kamandalu telung keceritan. Cerit, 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 cerit. Lekad cening. Lekad cening. Tawang cening. Cening. Encah ya ning tu. Ayo dong. Aja kau yang buat bulenan. Apa? Kalpana. Eh, ini apa? Engken. Apa ada nih, oh? Sing, Wayan. Wayan, Yan. Kadek Topok. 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 Pasti suka. BMW. BMW. Botak melengis. Wow. BMW SGM. SGM. Softness ganjel men. Oh, pantas pasti suka minum Aqua ya. Loh, kok tahu? Karena potonganmu kayak galon. Nih galon. Begitu. Kerannya mau priret. Saya misi keran. Nah, knalpot Vespa misi. Mau bedel. Tuh, man bedel. Ini lu nanya-nanya. Ayo dong, ayo dong. Ayo. Kali bunga. Bunga apa? Bunga lu. Ih. Aduh. Brengsek nih. Ini ada aneh. Hai, cewek. Hai, cowok. Ngomong-ngomong, bapakmu pedagang madu ya? Kok tahu? Tubuhmu kayak kungkungan nyawan. Ini kungkungan nyawan. Nah. Nah, cang kungkungan nyawan. Hai, cowok. Hai. Sebelum jadi topok, pasti maburuh di alat bangunan ya. Loh, kok tahu? Karena bungutmu kayak kloset. Kloset? Heeh. Jelek? Jelek lah, buang kotoran. Ih, bagi saya enak jadi kloset. Hijau enaknya. Kloset. Heeh. Ini bungutnya. Kloset. Heeh. Teka bunyi. Kok keling igal, Ji? Heeh. Aja lah aku nyongkok. Di kloset, eh. Tuh, bocah nih. Itu bungut kloset, eh. Oh, betul. Kayak bungut, aduh. Ada mesti bungut. Eh, Ji, ngorok. Set, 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 set. Pas kloset duduk. Blah! Jam, bener. Wah! Adi sing misi kéné. Ah, mun cang teka. Nyak dadong cang das teka. Ada, bo misi tulisan proses khusus wanita cantik. Dadong-dadong sing menerima. Eh, pengalaman sekali. Pengalaman sekali lo ya. Oke. Ayo, deh. Eh, Kijau. Pengalaman sekali. Ini apa tuh nih? Hai, cewek. Hai. Bapakmu pedagang air minum ya? Kok tahu? Karena selalu menghilangkan haus dalam hatiku. Hah? Hai, cewek. Bapakmu pedagang air minum ya? Iya, tahu. Tubuhmu kayak galon. Adi duaksan nih. Adi duaksan. Ngomong-ngomong, nu ngelah kurenan? Bot lu ngelah kurenan. Wih, wih, keren nih. Lu cang ngelah kurenan dah. Wah, iya. Curai ya, nyang. Eh, curai. Cerai. Ranjang tuh. Cerai. Tuh, Bu. Men jani beli kéngké adané. Apa beduda? Iya, malu, Adi, lu ngelah kurenan duda. Beduda kéngkén ya? Beduda, beduda. Oh, duda. Kok bisa kéto? Lu kurenan cai. Hah? Kok bisa kéto? Awak mau imang ke dalam puri aja makanya. Ada. Mana gua, mana gua, jajo, mana duduk, duduk. Aduh, ngabu Aqua. Eh, coba pikir, ngabu Aqua ada dulu. Antena kerublah. Aduh, ada, ada, ada. Ah, Kang Ancu. Jangan kakak. Kok semutan baik sih. Aku kena mantu ini, emang kena ini, mantunya lain. Tadi ini nih. Apa ya tolih majalan? Ada rencana. Mendatar nih. Mau beda kelecegan nih. Betawa guna-gunaan aku kacau nih, wo. Ini drama nih, babak kedua nih. Iya, saya babak apa? Babak belur. Ya pasti liu masih ngelah kurenan cara beliau. Kan lu ngelah kurenan apa cerai nya? Cerai nya. Adi cerai yang. Ada si malu nak desa juga nya. Sarai. Sing desa. Debian. Sing. Sanya. Desa. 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 Dengan saklek. Eh. Metograh aja matuannya cerai aja. Dengan saklek. Oh, nah, ini nomor dua nak cok juga nya. Cokordo pasti. Sing cokordo. Maksudnya? Nak cok. Cok engké. Cokor sana, cokor sini, copet sana, copet sini, tukang copet. Tukang maling, tukang maling. Bén ketiga. Nunas Rajapati. Mui, nyén. Kurenan anak jabo, kurenan cai. Oh, jabo itu nak biasa. Sing jabo. Jabo. Jawa bongol-bongolan. Eh. Udah ke matuané mabanten. Gelah matuané iya mabanten. Ratu Betara. Titiang aturang jajan pisan, dah Betara. Yang hitam-hitam dodol Betara. Maaf Betara, sesarinya ngebon. Oké, terus cok ngeling kurenan cai. Tuh keli merajan langsung. Ngeling. Ke dapur. Waduh, Beli Topok, Beli Topok, Beli Topok. Ada cang kerauhan. Hah? Wis siap nih, siap minum aturan. Yen maaf, wis siap apa ke merajan? Ratu Betara, maaf. Ini ayam panggang saya lupa aturkan. Silakan Betara nyamar. Aduh, gitu mau kurang dia. Aduh gitu, wis raya cang Betara dina nyamar. Sing lah kurenan. Sing, ini single ya nih. Sing apa kurenan dia? Cang single jadi. Oh, single. Beli kadék Topok dan yang. Aduh, nyet, lek lepon. Oh, jegég-jegég luh kelepon, raga luh lukis. Beli, Beli Topok, apa saja jani single. Sing ada yakin kuat hidup di dia. Yéning peteng, tusing beli kadinginan. Awo, awo. Karena beli tusing ayahin kurenan. Awo, awo. Kasihan Beli Topok. Kasihan Beli Topok. Kasihan. Oh, yes. Oh, no. My God. Oh, kasihan. Ada jengah walék lagut beli buka kéné. Beli muani jelas pasti kedinginan. Payu gedé sing ada penyaluran. Karena gedé nanging sing ada tujuan. Aliang beli saput, aliang beli saput, aliang beli sambut. Adi ngalih sambut belum saput. Anggon nguling kucit. Saput, saput. Oh, saput. Saput ané kénkén demenin beli. Saput kepiog ané malakar ban bulu. Bulu. Buludru. Anget dadi. Ané ada tapel aja tiang. Beli sing juari, suwiré anjing adine, ada nyalah. Ngaran bangka pragina. Pas lemet penabuh. Dilola kejengat-kejingit masa. Miso-miso uwek. Saput ilo ban beli. Uwek, uwek, gigi. Apa? Ini bungut apa-apa ngomong? Be, aongan ini. Bisa, bisa. Bisa celak-celak. Celak, celak, celak. Engkén? Lecak. Oh, bisa, bisa, lecak. Maka celak. Oke, nyelak. Eh, bener, San. Mau begitu, San. Ayo dong, ayo dong. Goblok, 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 goblok. Sek. Duduk aja, gua. Eh, bisa, lecak. Saput ilo ban beli. Lecak, lecak gigit, anu dadi terikit. Bisa, bisa bolong. Bolong, wow, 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 wow. Bolong. Bolong, bolong gigis. Adeng, adeng ngaplet. Breng. Breng. Apa dah, breng, breng? Bisa, bisa, breng. Ngeleber saputné. Adi ngeleber. Ini dipa, ini saput ngeleber. Yén mau ngeleber, makan gunting. Begitu jemu. Jemu. Angon kerupuk. Angon kerupuk resem né. Adi resem. Nganggo kerupuk resem. Ah, né mara ya. Iya, dikenal lu saja, Cil. Pecah sing juara. Oh, biasa sing juara. Nah, misi sing juara, itu bukan cewek sing juara yang biasa. Cang, cang betul. Oh, nanti cang. Biasa, biasa. Sing kéngkén. Wéh, nak biasa, nak tua-tua, sing kéngkén. Oh, dan apa aja yang tua nak sing juari saja. Ah, juara, jadi juara. Coba, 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 coba. Angon hiburan. Beli dot lakar nganggur umah adi sing juari. Eh, biasa nih beli ya, bener. Beli dot lakar nelpon tekén adi sing juari. Eh, ngaji doang. Biasa. Nah, sing juari. Biasa. Biasa beli. Sing juari. Sing juari. Sing juari. Amah, Yon. Aduh, brengsek. Cang uling tuni magending rayu apa cang sing maan. Kanti suyeh song jit cang. Ci teka sing juari, sing juari jeg nyaplok. Ya, cai sing bisa ngalih gaé. Maksud sini? Bapakmu berdagang anu, tekan kita. Ya, orang jangan mau. Udah, ini. Asal pun ngelem, ngelem. Oh. Mati, mati, nganggur kumah adi sing juari. Beli dot lakar nelpon tekén adi sing juari. Oh, sing juari. Sing juari. Sing juari. Bungut sini keros, keros. Waduh, nagih batuang. Jaran. Netra-netra bisa. Tuh ya nak pawang, jang, jang. Yang kebang jengit. Nang jengit. Dong jengit. Kalau gitu masuk sing juari. Adi cang tolih. Sing juari. Oh. Sing juari. Méh, kedadua bakatang ci. Cang udiang sing mana? Sing mana, Ken? Nah. Nah. Ayo, cing, orang duduk, Pak. Angin. Tarik kancangnya, cing. Méh, agatné kedadua mancang apa sing man. Nah, jak pangéla ke dalam puri. Olol. Iraga, Bang, jadi. Ayo dong. Udah. Dia. Iya, iya. Yo, caca. Mai, mai, sing ikan, sing ikan. Nyah. Aduh, sing ikan. Aduh, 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 aduh. Isi mone. Aduh, aduh, aduh. Mai, mai, mai. Tadi tidur oleh. Lah, aduh, aduh. Ulian rasa sayang kliwat kapining Gostopo. Aduh, seduh, seduh. Ya, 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 ya. Oh, iya, iya. Ya, ya, ya. Ya, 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 ya. Ya, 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 ya. Wayan nyén. Wayan Bongol. Ajak Wayan Bongol. Ya, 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 ya. Ya, ya, ya. Uling aba kadi kasongjit beli. Tiang ané ngelahang. Pokokné makejang-kejang beli tiang ané ngelahang. Tusing dadi anak léné ngendahang. Oh, iya, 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 iya. Oh iya, iya, iya. Ulesan, iya, ulesan. Beli di jone. Digancang, digancang. Beli ngudiang. Ngigel, ngigel. Ya, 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 ya. Ada kebut-kebutan, nah. Anggut-anggut. Apa anggut-anggut? Wayang. Ada mapak sandal, nah. Nah. Ada selingkuh, nah. Hobi. What? What? Aing-aing kan beli. Saja. Ampura niki crita jati-jati. Oh, gendingan sira niki. Raka Sidan. Raka Sidan. Cang Raka Sesidan-sidan. Raka Sidan apa judulnya? Sombrero. Iya, Cang Raka Sesidan-sidan. Iya. Judul lagu Song Gembrong. Nih, ngalih gembrong kan. Hobi. Nah, nah, gending. Tan bina buka porotin song gembrong. Iya, ngalih. Gaji telah di sepiring, batin tanah telah di kafe, kurenan cara lele. Tadi gendong. Cara lele kurenan saya, lele dumbo bungut tuh, wow, wow, wow. Yén kurenané nagih pipis bat limané. Yén ngintip wédang, yén limané nyelukin. Satu satangan tali, selokan tusing marasa. Yén ning celek mari marasa. Bro, pada ampeng ini, ben pakai nyelek, bro. Nyelek apa katanya? Nyelek apa? Lah, apa? Lah. Yén apa kudiang? Celek. Nah, tuh, ada apa celekin? Apa pasti celek? Calelelot. Jat, jat. Ané jumah payu makan. Awe, awe. Apa mirip lintang bubuné bolong? Awe, awe. Pipis liuné di kantong, buka amah bererong, jani sing ngidang omong. Telahné di song. Wah. Telahné di songné bolong. Ngaba tamu Prancis. Jenengné melengis, barangné kenceng cara lingis. Ngaba tamu Jerman. Iya madan I Nyoman, icang masih obi mediman. Mana? Ngaba tamu Cina. Iya sing taén macelana, icang hobi mecik nyonyo. Dia nak main dia. Penyo, penyo. Ngaba tamu Hong Kong. Demen mau balik barong, imok negak nyelek bongkong. Ngaba tamu Itali. Iya demen melali. Gaé demen nyelek. Kira nyelek, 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 gembrong, gembrong. Aduh, kena jorok. Pagat gending janji nih jorok nih ngeres. Maksudnya nyelek. Nah, coba aja, Munin. Ngaba tamu Itali. Iya demen melali, gaé demen nyelek remote TV. Apa ada nak, apa ada nak? Cak sing ilmu. Berarti demen jelek nih. Mai coba apa mi grimek nes nih. Ah, boleh, boleh, boleh. Hari libur muridé mula sing masuk. sing masuk. Adi terus sing masuk. Judulnya apa? Libur. Yén mau libur pulas cuma. Yén sing ngaba tamu. Oke. Sing lapis. Sing. Nah, awak gaé sing ngaba tamu ya lapis. Lalu atas kresek nih, lalu brengsek nih. Nya nak lo brengsek. Cek perkosa. Mai. Ayo, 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 ayo. Ngaji nyelak gue. Iya, Ding, adi. Dadi taén sapi. Bali dadi. Peduda murah. Kuwi, kuwi. Yanin tiang dadi siap. Beli dadi lubak injil. Engkén. Yanin tiang dadi lampu serongkeng. Beli dadi tukang kompor. Yening beli. Kalau apa kata lebar-lebar topok kata. Yang gedé ledek galuh, hé. Sengap sana. Maka sing nyang ada aja Pragina Arja. Engkén, engkén, engkén. Repot. Adi repot lah. Kemudian lo beli kopi di jalan. Beli kopi. Mau lo kau, mau lo kangen. Bin, warung selat marga gedé. Tako, bener apa batako, Bro? Ada terang. Tengah-tengah aja sih, dah, wah. Begitu. Yén ada umah puun. Dot, sini dengan umah puun sih. Ada saya dah. Ngapa emer di jumahnya begini? Ini si lama, si MS. Ijo ada umah puun. Strep. Strep. Yo kan di umah naik puun, penyalaté gitu loh. Ada saya gitu, ayo, gitu. Kok matuannya ini loh, lo klepon. Kerjanya loh. Tiang dajan. Tinggalan niwang matuannya. Ayo, kan kelompok. Jangan ada gitu. Yén ba bencana, mana ya bidan ji juga aja. Ija aja nyanyi. Sing demen. Sing demen. Demen jani. Sing demen. Sekan. Sing demen. Nah, awas, awas ta lo. Oke. Sing demen, ah, sing percaya. Lo sing demen. Sekan. Jani. Benar demen. Benyep aja dong. Eh, Mbok, sing nyana, sing ngunggu nak kéné-kéné, Mbok. Sekan nih. Sing nyana, dap nak ramé, péh, cah sing demen ajak nyical ngoko. Bé ayo naé dap nak ramé, bé sombong ja beli. Sing kéné sing kéto beli. Sukalana mina. Amah cah kurkur. Eh, nyaman. 12 beli. Eh, apa, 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 apa? Ada barang gratis apa? Aduh, jangan, jangan. Aduh, aduh, jangan apa. Eh, beli, jani kan kéné, karya pang puput, pang sing uliané raga cemar nyang ngomong kéné. Ngomong deh, gua meledet. Eh, beli. Karya pang puput. Yé, nah di Gianyar ada tamu ngéné. Coba beli melali ke Gianyar, bé bisa melenong. Duh, bu yén béné lenong, ben mani jukutné trotoar. Bisa sambalnya aspal kebus sama. Eh, sambal beli yang di Bangli mirip luangan ngomongan beliné ada Gus Topok, Ibu, eh. Ini sih udah bagus yang anu ibu. Jadi Bangli nak liu munyi yén. Lancaran pulung pada lén. Oke, Malang di kota, ben lén yang di kota. Bo bandeng sapura ini, oh. Singo macan, oh. Ini Bangli kéwan, ini di metro aja ngomong di metro. Iya, boleh. Kéngkén omongné, Bli? Ada rasa. Yén diantukan. Pipi Ratu Laut. Apa, apa, apa? Diantukan nak luh muani saling dengkik. Bukanné di peken kadén cang biakan. Hah? Hah? Mémé, apa beli ke peken? Tiang meli keselo. Ada nak mesin bunyi Bangli. Daerah beli ya. Begitu, panting Sarpura ini, oh, macan, oh, singo. Jadi kota. Daerah ngajang-ngajang, nah. Kita mani. Ini ada O, makejang A. A. Meja, meja. Baju, baja. Iya, nasi. Nasa. Cuma kaja sih kada gini nih, kita mani nih, lisangan dia ini. Orang mesti kaya, kita orang kaya. Aduh, aduh. Aduh, sopoké apa ké apa nama ini? Ih, coba aku ganggu, Pak. Taruh A. Taruh A. Tapi ada, bawang ada, gitu tuh. Apa ké kaja nyaman nih? Wih, bawang ada, suna ada, jir ada. Apa jir? Jir. Tibating kagak. Apa jir? Jir apa? Jair. Nah, ada ji pengen was kaja. Ji, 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 ji. Ada ji besit di ji. Di gapura ini, oh. Ji, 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 ji. Jadi Gianyar wah besit sembilan. Dodelan. Ji. Iya, ada ji. Salah. Icang perlu ké ngorta sing ada. Ané aré makita kedel lagi merana. Cangkep ya aturan-aturané. Banten ané sayagang. Mana di Belanda? Aduh. Kelas tiban di Belanda. Ah, kalau itu oke manis tuh. Apa makada? Kayak jangan itu. Wéh, jero mangku jani penakin beli. Lu, iya, lu bodoh, lu jangan bodoh. Duh, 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 kan apa cek? Iya nih. Aduh. Aryo kan, Bu. Di asik bisa. Sing bisa. Dia nutin mungkin jana. Ah, begitu. Iya, lu. Asik. Mulai anjing, mulai. Yang, yang, yang. Oke. Jadi kan. Ya, galir. Galir. Jadi Karyo. Ah. Karyo Bu margi raga nunas ica ya makejang. Ah, gitu. Ané betén-betén patut masih aturin. Ah, gitu. Mapan iraga ada buta yadnya, manusia yadnya, resi yadnya, bisa makejang sudah dipasahang tuh, oh, dewa yadnya. Begitu, begitu. Jani lan bantené saya kaya mangku kena. Beli nak alu ngayah mu jemak banten nu. Beli alu, dia alu orang. Jemak banten nu nah. Beli malu nang. Jemak banten, cowok ngatur orang mangku. Oh, gitu. Dia nyapa tamu, eh. Selisir, selisir, selisir. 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 Oh, lén. Yén bakal pengayahan aku udah halus. Radén Alu. Jadi galak jero mangku sahabat. Né menak mangku né cai payas mangku. Cang bo menak dané. Bekata rabiné tepuk kencang. Nyén? Kolong majejahitan. Nyén? Ya istri, jero mangku, jero mangku wédan ija kétoan. Mangku nyén? Mangku wédan. Wédan. Mangku wédan. Oh. Mangku dalem. Mangku dalem. Mau nak nu anu, nak melali nu. Wédan. Aturang bandané di kalang né. Nak sibuk, mupak man cang aturang. Gitu. Begitu. Mangkana cang. Mulai ngaturang banten lagi. Oh, ija liang saput kéné penyalan. Oh, lapi di puarakan. Bendera siap. Ah, inggih, ida dané niki pemangku pemenangan. Adi jak sesari ya, Mas. Nah, udah ini jak sesari puting beliung. Sari masih itu sesari. Nah, aku do nih. Sesari. Aku do. 2000. Ada. Ya. Nama cakon dong nih apa nih? Sesari. Aku do. 2000. Ya, cara toké suka. Nah, kamu, jak sing cek, dedegak dengki kacang mangkok. Sesari itu mau mangkok. Awang, awang, awang. Awang. Yang penting misi sesari. Gitu. Ah. Rokoknya sudah dijago. Cara kereta. Adi bener-bener pedagang es. Mangku pedagang es. Dia magenep gaéné né 30 apa sih? Jam kejang, waduh, es. Makata 30, yang 30 itu dong. Di kuluk. Iya, nih. Di limun. Apa ada nih? Bajra. Lek-lek 30. Ada bajra cenik ini. Kemudian sing ada bajra cenik. Iya. Aku tuh sesare nih. 2000. Ini cenik mana bajra? Lah, adin. PC. Karya gedé dini. PC. Ya, pes beli mana? Ada pes belinya kayak gini, ogoh-ogoh. Saya pes. Sini ada sininya, tagihan saya panitia. Oh, pes jangan, ora. Lah, adi, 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 adi. Ayo, nyet juang ke mangku, tagihan ke panitia, pes. Nah, tenang kan, jangan main sada wek, lah, lah, adi, kan, no. Jangan, nih. Ah, iya, iya. Baik. Belum. Apa nih? Sesari. Apa, Cok? Getah nangka. Aku, Cok. Engket. Dua. Dua, cai. Apa nih? Sesari. Aku dah. 2000. Kenapa takut? Apa nih? Sesari. Aku dah. 2000. Ini apa nih? Sesari. Aku dah. Getah nangka. Aduh, kangen. Legu pasangan togel, ku. Aduh. Pasangan togel. Aduh. Adi bisa ngapa? Sing nyebut sate kan gedé aturané. Mara seketan menjepit. Nah, mara seketan menjepit 2000-an, buyut. Apa maksudnya? Apa maksudnya? Apa nih, yang sama-sama suami? Awas, awas, awas. Wah! Ayo, niki mangku milenium niki. Bajrone, apa lali sih? Wah, inggih Ratu Mangku pasti kesudi kerta. Rai Mantra Gongde Agung Gong Brata. Arta Kembang Wiryastuti. Apa suratnyana Gianyar Suwirta Gerdap. Ada wedo gubernur ajak bupati. Kadang jaja uli nih. Kletok. Oh, Mangku Pastika Sudi Kerto. Selera ngomong drogu. Wah, pesu ngenges mangku. Ada yang resem sama mangkuné. Sai ngantepang cungu. Hei. Gimana, gimana? Wah, inggih Ratu Pakulun Paduka Batara Dalem, wewidangan jagat Gancang Sitra nunas ledang ring Paduka Batara. Né mangkin titiang gumanti pacang banten apa adané? Ngitungan sesari. Bener ngitung sari, mangku né banten kéné kéto né. Banten pamia kala. Pamia kala. Tugas mangku jani ngulah kala. Berarti ngedén-ngedén, ah. Bin awaké nawang, awaké jeg ngulah kala né. Rek mangku né ngulah kala. Jani ulah kala, eh. Nyanan sing ngulah kala, ngulah apa, Bu? Ngulah cicing, murin. Duh, inggih Ratu Pakulun Paduka Batara Dalem, katur wali mada ledang mangkin Paduka Batara titiang nunas ledang ring Paduka Batara titiang aturang puniki banten pamia kala mada sida selamat panyapat beseng sami. Sané mangkin titiang nunas ledang ring Paduka Batara titiang pacang ngawitin sané mangkin. Oh. Ah. Oh, pengodok nih, dija nih. Dija, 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 dija. Lah, sing nani tunang kan dini jancang sami banten nih. Oh, kaleng-kaleng encal nih. Pak Brano itu? Ya, nyemak. Oh, Pak Brano itu? Lah, sing ada Brano nyemak. Ya, sing ada. Nih, itu mana bukan gitu, apa aja sing apa? Aku lu cek nih, sing empuk, sing. Iya, iya, iya. Ujang aku apa pengotok, tukang ukir, tukang ayu, marung apa pengotok? Mene. Paling bajro ada nih. Apa tugasnya? Ngetok. Oh, pengotok. Pada jejak itu mah pengotok nih, kayak kalau mangku. Suka-suka nanya ngapa sebenarnya nih. Eh, kawa, kawa tunas. Do, do, yo, yo, yolas, yolas. Oh. Oke. Karya ayu sing adi mikir. Ini gini. Idang, idang. Ngaturang banten tanpa bajro. Kéngkén carané? Pagelaran Sang Sangkul Putih, yoga menang. Begitu yoga menang tak apa? Mau yoga, melang menang. Jadi gini nah. Oke, oke, oke. Mapan mangku ngaturang banten tanpa bajro. Tunas ring Ida Batara Dalem. Wewidangan jagat Gancang. Nyén wang motor. Tunas kesidian Ida ben jam 4 sok nyidal pang tomplok motor nah. Aduh, wéh. Aduh, keras-keras kéto mangku. Jam mangku keras. Nyawa kena di jero mangku nih. Mangku pinto nih. Serem mangku kéné. Wah, ini ada Pakulun Paduka Batara Dalem, katur wali mada ledang mangkin Paduka Batara titiang aturang banten tanpa bajro titiang nunas ledang kesidian Paduka Batara. Sané mangkin sapa sira sané nyuang pengotok? Titiang nunas kesidian Paduka Batara digelis, cina buktiné tunas titiang. Mangkat. Ah, sana pondok, ya main. Ini nyelak, Cik. Apa, eh? Apa tugas mangku? Maksud sini? Tunasang gumi pang rahayu panyak pang selamet, tomplok motor. Ranyi nyuang pengotok. Siapa ada nyuang pengotok? Cang duduk korek gas. Korek gas apa tuh? Mangku sih nama korek gas. Nang édéng, nih. Nih, Bu, korek gas. Eh, nomor kakok ini. Wéh, sing dadi ndo jeneng apa kemu ke Tirta, aduh. Yén sing masuci, da sing nyak masuara. Mama barak suarané mau tamu dengan lah. Wah, mas, nama. Udah, udah. Oh, tarik tambang nih. Sing jado pemangku tarik tambang. Oh. Jadi nih, Pak Gai. Kerjasama yang baik, cang mantra, cing ngedatin kita. Oh, ya mau senang. Konén cang mamantra nglesek ngedetin jujur. Pi cang mamantra mari kedetin. Kan begitu, Cang. Bang, kode, nah, Bang, kode. Ai, telepon ini kepetur. Kayak umur tuh, Cang. Eh, mangku, mangku, jam mana, mangku? Kode, kode. Iya, gua mulai, Jen, mulai, gua. Oh, mulai gitu, nah. Udah, yang umur tuh, Cang. Serius, nah. Lah, nah. Bingung kodo nih. Mulai, Jen, mulai, gua. Nah. Wah, ini ada Pakulun Paduka Batara, sami katur wali mada ledang mangkin Paduka Batara titiang aturang puniki banten punya kala mada sida selamat panjang perlu sami. Ane mangkin titiang nunas ledang Paduka Batara, mada sida selamat panjang perlu. Mulai. Oh. Oh, ini ada Mulai. Bangsat juga ya. Wah, ini ada. Mulai. Masih gelis lah, nah. Wéh, wat gedé, pesu wat gedé. Wat gedé, gelis lanang. Oh, gelis tuh. Kenapa nih, ngeledeng? Karet, karet. Aku medana daki. Maka méméné, méméné ngamané pegat lah nih. Wah, kada cang udah, nah, ini ada bakulan ada mulai, kada. Yo, nah, yo, nah. Meh, meh. Ih, pas tahu deh. Ya, lah beli mundur. Yo, untuk sekan, serius, serius, serius. Eh, mangku, mangku, yén bo mulai, yén mulai, yén bo suud, orang suud. Di mana kita? Jangan ngobrol, kan bangsat, kan. Wah, ini ada bakulan empat, kok pada sendiri dalam dia munah dia empat, kok pada di tengah turang bancan, kok miak lah, mada sida selamat panjang perlu sami. Ane mangkin ku mandi di dan munah dia dang pacang awet, mada sida selamat panjang perlu sami. Mulai. Eh, Pedro, Pedro, gimana dia mau modal sih? Men ini ada aungan gitu. Nah, mangku resem, boy, aduh. Ada yang borencang. Iya. Ini ada, ada, shoot, kadang, neng, neng. Lah, mantra aja. Wah, kok kedaden beli, sing kedaden beli. Nih, lendres ini aja mau. Nah, ini nih, aduh, mau cang, udah beli anjing, udah kelas lagi, sabut. Standby, mangku. Oh, yang kira tuh pukulun baru gua bicara langsung tuh. Malam hitam. Pasti kan pecah. Oh, yang kira tuh pukulun baru gua bicara langsung tuh. Adi mandali dang mungkin baru gua di tengah turang punya bandar pada main kalang tuh. Mandi di tempat. Wah, masuk di dalam. Wah, aduh, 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 aduh. Wah, aduh, aduh, aduh. Wah, aduh, aduh, aduh. Wah, wah, aduh, aduh. Wah, aduh. Kenyal imunnya. Om Santi. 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 Eh, sari ijo, sari ijo. Sari ijo, sari ijo. Eh, lo, tunggu, ini aja dua, nih. Sari tanah, ayo, dua, dua, sari tanah, tepuk lo. Cang, cang ada apa sari? Cang lah pipis, eh. Nyanyi, Mas. Cang ada pipis, cang juga aduh. Aduh, iya, kan? Cang juga pipis, cang. Penyuang, penyuang pipis. Sari nih. Meni apa nih? Aduh. Ujung ngatan pengaya di pipis, geng. Tadi cepat, Mas, sari. Cacan mangku nyemak sari ya. Nah, kalau cepat, Sekoneng cang dadi pemangku, dasar cangé tukang copet. Saya percaya nih, saya percaya kén mangku nih. Iya, ini percaya kén kéné. Ini mangku nguluk-nguluk sih yang melecehkan, melecehkan sang pinandita sing payas. Lah ngomong dong orang gitu. Men? Cang sih melecehkan ngeradang wibawan sang pinandita, sang putih sing ada. Oh. Nah, orang di tiang ring dané jero mangku. Sang Sangkal Putih, Sang Pinandita. Mangda nénten titiang kabaos ngradedang wibawan jeroné, ten wénten titiang. Yén jeroné nunas ica ring dija, ring ajeng, ring niskala. Nunas ica ring Ida Sang Hyang Widi, mangda panjak slamet. Yén cang kan pemangku hiburan, cang. Nunas ica kén sekalané dané di niskala, cang sekala. Makejang pada adep, sangkala ada hiburan banyak, mungkin payah uli pidan. Dini be hiburané slamet makejang. Cang, cang pelecehan, ampura. Jero Mangku. Titiang terus terang, kan, titiang ngradang wibawan jero ten wénten, ten. Pangku hiburan. Bener. Sing ada mangkung payah. Iya, iya, aku nih. Iya. Anu, ngai, engko pun ampura ngene. Jero kono Dedi nah. Né, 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 anu, bapa kamulih nya. Dia jam magenep kan nika ke tunas. Ah, ada nang sewa ngojek. Belum, belum, aku nih tadi. Sing, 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 cang nak katé cang. Nih tadi udah belum. Sing, Ida dané dini liu ada, Ida anu, ada panaké tangkas, ada benang mantu dini pasti cang pas momo orang. Sing, itu kayak itu anak katé. Sing apa bener? Biasa, biasa. Aku lah nih. Nah, dadi masih. Sing terus terang, pang ada amal kén cucu nih. Eh, nyu, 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 nyu. Mau murah juga, murah juga. Sing, sing, kalau pang pada seger, sing, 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 sing. Anak belum cepat, anak cecah. Aku lah, aku lah. Nih, nih, pas nih, aku pas nih. Sing, sing ada baik. Nih, pas nih, yang ini, kayak Nah, cai pengaman. Berado. Dia gitu. Kadi nguék kuku, kadi ngayah. Artiné, bo puput mangku ngatur orang banten. Jani tugas beli kén. Pamit. Lah, nah. Lemah udah gini-gini. Ah, inggih, Ratu Ida dané titiang sareng sami, rauh riki dumun titiang aturang ayah pinaka pangaranan kayun. Minab wénten kirang langkung atur titiang, titiang lungsur geng sinampura. Sila duduk parama santi, Om Santi, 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 Om.